Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ laˇ sheˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon tiˉ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ April ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ 14 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh loꞈ awˬ tawˆ ehˉ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. 14 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh loꞈ awˬ tawˆ ehˉ teˇ. G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ chaw luˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha cawˬ tehˬ tehˬ yoˬ. Chaw teˇ moˍ teˇ cuˇ hpoˆ taˍ leh k'aw jaw hk'oˆ lo maˍ piˇ sheˆ piˇ ve pawehˇ teˇ maˬ htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi paˍ teˇ g'aˇ tawˆ la leh k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw chaweh awˬ yanˇ 20 hk'awꞈ hk'e, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve tcuhˉ tuˬ ve mehˆ g'uˇ baˇ chi te leh nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ kaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ chehˇ-a mawˬ, G'uiˬsha maˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ sheh hpoˆ htaˇ ve yoˬ. Yawˇ yaꞈ e pa k'awꞈ nawˉ, chaw htaꞈ hpeꞈ ve shawˆ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la leh k'oˆ ve, Ngaˬ naˆ tsuhˇ gu leh chaw naˬ htaꞈ hpeꞈ nyi ve 30 hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ. Chaw yaˇ ve awˬ to hk'aw lo oˉ k'oˍ maˇ k'oˆ, nyi ma shiˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ g'uˬ awˬ shehˍ hk'aw maˇ k'oˆ, teˇ to ma awˬ hk'aw co ha cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ kaˬ kaꞈ ngaˬ nyi maˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ laꞈ sheh hpoˆ htaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ k'awꞈ yaꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la leh k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh liꞈ bvuhꞈ laˬ ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ ngaˬ g'aw laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh moˍ naˆ hoꞈ cawˬ k'oˆ ve bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ g'a mawˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ hawˉ lo meuˇ hpoˆ meuˇ ve chaw hk'a peu-eˬ laꞈ sheh hpoˆ htaˇ ve yoˬ. Yawˇ yaꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw mawˬ daꞈ leh awˬ lawn maˍ paˍ htaꞈ awˇ paˍ teˇ g'aˇ chi tawˆ la leh k'oˆ ve, Awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ a shu k'oˆ gaˇ sheˍ le. K'oˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ taˆ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, oˇ teˇ hkuiˉ gawehˬ k'ai ve yoˬ. A pi ma teˇ g'aˇ taˆ la ve yoˬ ceˇ. A pi ma taˆ la ve htaꞈ nyi leh chaw teˇ hpaˍ g'uiˬ ve, chi hk'e le ve a pi k'o, aˬ htoꞈ ma te shiˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e te shiˍ, yawˇ hui shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ g'a tuˬ maˇ heˆ tehꞈ yawˇ hui dawˇ leh g'uiˬ chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ a pi chi taˆ la leh, awˉ lawˉ peuˬ mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ aꞈ, mehˆ g'uˇ te htawnˍ nyi paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ mehˆ g'uˇ te leh htawnˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw aꞈ mawˬ leh a k'oˆ na nyi piˇ ve ceˇ. Oˇ a pi-oˬ, mvuhˇ haw k'oˆ ve chaw, chi hk'e te mehˆ g'uˇ te leh htawnˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ htaˇ, a pi chi k'oˆ piˇ ve, Hk'e mvuhˇ haw aꞈ ceh kaꞈ nawˬ aˉ mawˬ ve, mvuhˇ haw aꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, hk'aˬ hk'e te nawˬ ca mawˬ g'a-e, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ hk'a te k'oˆ hpehꞈ-e tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yaw gaˬ ceˇ. Hk'e te saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ nyi ve, Nawˬ chaw hpeꞈ ve shawˆ ve 30 hk'awꞈ gaˬ k'oˆ ve, co ha maˇ mawˬ k'oˆ ve, nawˬ miˇ ma cawˬ laˇ k'oˆ piˇ na ve, Cawˬ ve ne, awˬ miˇ ma cawˬ ve, awˬ miˇ ma nawˬ haꞈ-aw laˇ k'oˆ ve, miˇ ma haꞈ ve, nawˬ miˇ ma nawˬ haꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ hpeꞈ-e nyi hk'aˬ teˇ hk'awˇ cawˬ mawˬ le k'oˆ ve, awˬ miˇ ma yawˇ haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ miˇ ma awˬ hk'aw lo hpeꞈ-a nyi kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ hk'aw lo hpeꞈ-a nyi kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ kaꞈ mawˬ maˇ g'a. Hk'o k'o nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo haꞈ ve maˇ hpeꞈ mawˬ k'o, nawˬ miˇ ma maˇ haꞈ ve yehˬ k'oˆ piˇ htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ k'oˆ maˇ g'a ceˇ. Hk'e te leh, awˬ leh meuˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ liꞈ hpu chi ve htaꞈ g'aw jaw laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve, Maˇ g'aw jaw, maˇ g'aw jaw k'oˆ ve, paw htawˇ miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ hawˇ sha jaˇ leh shu aꞈ kehˉ yaꞈ tawˆ maˇ jaˇ leh, hk'e ceh ceh awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve liꞈ hpu caˇ liꞈ chi ve htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ g'aw jaw jaw-e te leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh moˍ naˆ hoꞈ maˇ cawˬ, mvuhˇ naw ma leh moˍ naˆ hoꞈ maˇ cawˬ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve, liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi mvuhˇ naw ma leh moˍ naˆ hoꞈ cawˬ ve chaw lehˬ, suh k'o teˇ pawˆ teˇ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha maˇ yonˍ k'o moˍ naˆ hoꞈ hk'aw gaˬ tuˬ ve, G'uiˬsha yonˍ k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ tuˬ ve hk'a leh bvuhꞈ ve nawˬ liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw-e. Miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh shu aꞈ kehˉ liꞈ yaꞈ tawˆ maˇ jaˇ leh, hawˇ sha jaˇ ve liꞈ k'oˆ kaꞈ nawˬ maˇ g'aw-e te leh, nawˬ hk'e ca k'oˆ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, shiˍ paˍ chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ yawˇ hk'awꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve 14 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lawˬ tawˆ ehˉ teˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ chaw luˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw lehˬ, chaw luˬ paˍ ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ Sunday school henˇ k'awꞈ la ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi k'awꞈ la leh G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ ve htaꞈ, aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve tzuhˬ dawˬ paˍ yawˇ ve awˬ aˉ hpaˇ chi k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ chehˇ k'oˆ ve, God is nowhere. G'uiˬsha teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ, God is nowhere. G'uiˬsha teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ haˉ k'oˆ k'oˆ ve. Chi pa taw yaˇ ehˉ kaꞈ yaˇ ehˉ hpehꞈ pa taw le, God is nowhere maˇ k'oˆ, yawˇ teˇ mehˆ teˇ mehˆ k'awꞈ pawˇ g'a ve G-O-D, God, I-S, is, N-O-W, now, H-E-R-E, here, God is now here. G'uiˬsha choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ tawˆ e ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ la htaˇ, shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ la htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ pehꞈ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te puiˉ te g'a ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ leh, ngaˬ hui puiˉ leh, ngaˬ hui cheuˬ leh, ngaˬ hui ca g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ dawˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, chaw luˬ paˍ hpehꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chaw G'uiˬsha cawˬ tehˬ tehˬ yoˬ k'oˆ ve, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ a ve maˇ k'oˆ, Europe mvuhˇmiˬ lo chehˇ a ve maˇ k'oˆ, South Africa mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Japan hk'e ve, Korea hk'e ve, Singapore hk'e ve, UAE hk'e ve htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh cuˇ yiˍ cawˬ laˇ k'o G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te puiˉ laˇ k'o G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ laˇ k'o G'uiˬsha maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve, maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha cawˬ tehˬ tehˬ yoˬ. G'uiˬsha cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ha pawˆ biˇ ve chi mvuhˬ awˬ tehˬ shehˆ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chaw G'uiˬsha lehˬ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ, nyiˇ chi nyi hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ co co taiˍ taiˍ maˇ peuˬ puiˉ ve, maˇ leh puiˉ ve a shaꞈ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ le teˇ chi suhˍ tawˆ ehˉ teˇ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ teˇ ha nyiˇ awˬ tawˆ ehˉ nyiˇ chi suhˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa puiˉ ve, teˇ hkui teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ha shehˆ chi k'awˇ pawˆ biˇ chi mvuhˬ awˬ tawˆ ehˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ beh faˉ kuiˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ mawˬ kuiˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ shiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le lo teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo tiˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ awˇ chi nyiˇ awˬ tawˆ ehˉ nyiˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ te g'a ve, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ teˇ law kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ ha shehˆ chi k'awˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawˆ ehˉ teˇ leh awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ ve, yawˇ ve nyi ma, yawˇ ve awˬ laˇ shiˍ, yawˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ taˍ leh yawˇ ve awˬ g'uˬ awˬ shehˍ hk'aˬ hk'e te uiˍ la peˍ la pa la ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ shehˆ teˇ chi hkawꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peun laˇ ve yoˬ. Teˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve awˬ hiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ piˇ leh a shaꞈ tanˇ leh haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ hiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ lehˬ yuˬ tehˇ tuˬ maˇ cawˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ ka nehˉ shehˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo k'ai htaˇ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ceh tiˉ k'oˆ hpehꞈ ve. G'uiˬsha geh lo awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ka naˉ teˇ chi awˇ, teˇ chi awˇ ka naˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, biˇ lawꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ awˇ nyiˇ chi awˇ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yuˬ maˇ g'a, htawˇ maˇ g'a, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ. Chi mvuhˬ teˇ ha teˇ chi hkawꞈ awˬ tawˆ ehˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ. Haiˬ ve htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ maˇ piˇ. Haiˬ ve chaw htaꞈ te luˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw Liꞈ hpu teˇ dawˇ awˬ hk'aw lo ca nyi k'o, G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca k'oˆ leh maˇ peuˬ le. Mehˆ g'uˇ htawnˍ nyi leh G'uiˬsha maˇ mawˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ, mvuhˇ haw ceh neˉ ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a ve yoˬ. Awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Co ha maˇ mawˬ, co ha maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui haꞈ ve a nehˉ a, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo hpeꞈ leh shawˆ nyi leh mawˬ g'a ve maˇ heˆ ve a. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ cawˬ, moˬ naˆ hoꞈ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ leh maˍ laˇ ve a. Yaꞈ nyi awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ chehˇ. Nawˬ aꞈ caˍ laˇ ve nawˬ hk'aˇ nawˬ te leh nawˬ g'a caˇ ve G'uiˬsha caˍ laˇ ve maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chaw luˬ kuiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw haiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la htaˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ paw la sha la htaˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ jaˇ laˇ htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ laˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ loˍ, G'uiˬsha maˇ chehˇ tehꞈ k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve co ha htaꞈ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ piˇ-a k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha lehˬ G'uiˬsha ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Chi pa taw, G'uiˬsha cawˬ tehˬ cawˬ na yoˬ mehˍ. Mvuhˇ haw htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ g'a ve hk'e, mvuhˇ haw meuˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui jawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ leh laꞈ sheh htawˆ maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui haꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ yaꞈ taw leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ lo yoˬ. Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ hui G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tcuh kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve, chi pa taw leh aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ ve, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ k'ai taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ nyi-oˬ, nawˬ kaꞈ aˬ jawˬ loꞈ hk'oꞈ hk'oˆ lo taꞈ iˉ chehˇ taˍ-oꞈ, ha pa-oˬ, nawˬ kaꞈ taꞈ iˉ jehˇ taˍ-oꞈ k'oˆ htaˇ, Yawˇshuˆ maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ, Giˇdoˍ maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ jehˇ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ heˆ maˍ laˇ k'oˆ htaˇ, mvuhˇ nyi chaw vuiˇ suhˍ k'ai ve teˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ nyi naˍ riˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ jiˇ k'oꞈ-e ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te piˇ g'a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw miˬ G'uiˬsha hpaˍ laˬ hpaˍ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha gu g'a ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te g'a ve, hpehꞈ la maˇ g'a ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ la tcuh laˇ g'a ve, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yawˆ yawˆ yan yan ve hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha cawˬ tehˬ tehˬ yoˬ. Nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ ve, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ g'a zuhꞈ mehˍ ve, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la tcuh laˇ ve chi hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Shaˉ naˆ kanˉ te ve chaw k'o, ngaˇ nyi hk'a gaˬ te taˉ leh hkawꞈ nyi jehˇ ve yoˬ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve guiˇ toˇ ve pyawˬ toˇ ve, shaˍ bawˆ ngaˇ hkaˆ ve ngaˇ biˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, g'a hk'a dehꞈ jehˇ ve hk'aw to puiˉ yiˬ puiˉ k'ai puiˉ laˬ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, daꞈ ve shinˉ nyi awˬ pon hk'a leh gu taˍ hehˉ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Meuꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ bvuhˆ tcuh laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ ve chaw htaꞈ na-e tcuh laˇ-oˆ. Nyi ma hk'aw kuˬ hk'anˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ leh dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh, chaw mawˇ hkanˍ maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ bon hawˉ lo hk'a htaˇ kaꞈ biˇ lawꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha coˇ caˇ ve, henˇ yuˬ ve, jawˬ ve shawˉ ve, te ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la g'a leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va tuˬ, yaˇ hu nuˇ hu kuˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a yaw yaꞈ tuˬ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ tawˇ naˬ shaˉ naˬ maˇ g'a yaw tuˬ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve mvuhˇ guiˬ mawˬ k'aw ha tehꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve pa taw, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ lo chehˇ taˍ kaꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh gaˬ la ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. htaꞈ hpehˇ laˇ puiˉ ve, yawˇ geh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ k'o, laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh ve, bon kaˇ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ bon kaˇ te sheˍ. Bon lawˬ peuˬ tuˬ awˬ liˇ htaˇ te yuˬ sheˍ. Beˬ ve lawˬ ve hk'a cawˬ zuhˆ cawˬ chehˇ ve, awˬ caˇ maˇ chehˇ, bon lawˬ peuˬ tuˬ te sheˍ. G'uiˬsha geh lo nawˬ awˬ to jiˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ k'o, laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh ve, bon kaˇ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ bon kaˇ te sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ leh tuꞈ hkanˍ ve miˬguiˬ yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw hui po, htaiˍ hk'awꞈ ve bon awˬ tehˬ g'a tuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo Yeˍsuˆ kaꞈ